Hello everyone, welcome back to my channel. कुछ स्टूडेंट्स अपने एसेस ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਲਾਈਨਸ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਆ ਕ੍ਰਾਈਮ ਇਜ਼ ਇਨਕਰੀਜ਼ਿੰਗ ਡੇ ਬਾਈ ਡੇ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇਜ਼ ਇਨਕਰੀਜ਼ਿੰਗ ਡੇ ਬਾਈ ਡੇ ਸੋ ਇਹ ਲਾਈਨਸ ਗ੍ਰਾਮੈਟਿਕਲੀ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਕਰੈਕਟ ਨੇ ਬਟ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਲਾਈਨਸ ਨੂੰ ਰੀਪਲੇਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਬੈਟਰ ਸੈਂਟੈਂਸਸ ਨਾਲ ਸੋ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ 5 to 6 ਅਲਟਰਨੇਟਿਵ ਸੈਂਟੈਂਸਸ ਦਵਾਂਗੀ ਜੋ ਇਹ ਲਾਈਨ ਨੂੰ ਰੀਪਲੇਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਸੋ ਵਿਦਆਊਟ ਵੇਸਟਿੰਗ ਟਾਈਮ ਲੈਟਸ ਬਿਗਿਨ ਫਸਟ ਆਫ ਆਲ ਤੁਸੀਂ ਔਨ ਦਾ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਵਰਡਸ ਦਾ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਇਨਕਰੀਜ਼ਿੰਗ ਡੇ ਬਾਈ ਡੇ ਨਾਓ ਲੈਟਸ ਲੁੱਕ ਐਟ ਅ few examples for example population is on the increase so instead of writing ਕਿ population is increasing day by day ਤੁਸੀਂ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ population is on the increase another example is environmental problems are on the increase so ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖਣਾ ਕਿ environmental problems are increasing day by day ਤੁਸੀਂ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ environmental problems are on the increase. Next is tourism. Tourism is on the increase. So instead of writing tourism is increasing day by day, ਤੁਸੀਂ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ tourism is on the increase. ਹੁਣ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖਣਾ ਹੋਏਗਾ ਕਿ increasing day by day, ਤੁਸੀਂ please ਉਸ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ replace ਕਰਿਓ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖਿਓ on the increase. Next, a matter of concern. Concerns means to be worried about something. In Punjabi, it means chinta. और matter of concern words जो ने ये उस टाइम ही यूज होंगे ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੋਗੀ ਜਿੱਥੇ ਟੂਰਿਜ਼ਮ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਗੀ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉੱਥੇ ਇਹ ਵਰਡਸ ਨਹੀਂ ਯੂਜ਼ ਹੋਣਗੇ For example, the increase in number of crime is a matter of global concern. In Punjabi, this sentence means कि crime 'ਚ ਜੋ ਵਾਧਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਇਹ ਇੱਕ ਚਿੰਤਾ ਬਣੀ ਹੋਈ ਆ at ਇਹ ਵਰਲਡ ਲੈਵਲ ਕਿ ਸਾਰਾ ਸੰਸਾਰ ਹੀ ਇਸ ਤੋਂ ਬੜਾ ਹੀ ਚਿੰਤਾਜਨਕ ਆ ਸੋ ਜਿੱਥੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਏਗੀ ਉੱਥੇ ਹੀ ਵਰਡ ਯੂਜ਼ ਹੋਏਗਾ ਨੈਕਸਟ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਇਜ਼ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਇਨ ਦ ਨੰਬਰ ਆਫ ਇਨਵਾਇਰਮੈਂਟਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਇਜ਼ ਅ ਮੈਟਰ ਆਫ ਗਲੋਬਲ ਕੰਸਰਨ ਇਨ ਪੰਜਾਬੀ ਦਿਸ ਸੈਂਟੈਂਸ ਮੀਨਸ ਕਿ ਜੋ ਇਨਵਾਇਰਮੈਂਟਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਚਿੰਤਾ ਦਾ ਟੌਪਿਕ ਹੈ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਵੀ ਉਹ ਲਾਈਨਸ ਰਿਪਲੇਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖਦੇ ਹੋ ਕਿ ਇਨਕਰੀਜ਼ਿੰਗ ਡੇ ਬਾਈ ਡੇ ਸੋ ਇੰਸਟੈਡ ਆਫ ਰਾਈਟਿੰਗ ਕਿ ਇਨਵਾਇਰਮੈਂਟਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਆਰ ਇਨਕਰੀਜ਼ਿੰਗ ਡੇ ਬਾਈ ਡੇ ਇੱਕ ਇਹ ਵੀ ਤਰੀਕਾ ਤੁਸੀਂ ਇਦਾਂ ਵੀ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਦ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਇਨ ਦ ਨੰਬਰ ਆਫ ਇਨਵਾਇਰਮੈਂਟਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਇਜ਼ ਅ ਮੈਟਰ ਆਫ ਕੰਸਰਨ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਇਨ ਦ ਨੰਬਰ ਆਫ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਇਜ਼ ਅ ਮੈਟਰ ਆਫ ਗਲੋਬਲ ਕੰਸਰਨ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਏ ਦੈਨ ਤੁਸੀਂ ਇਨਕਰੀਜ਼ਿੰਗ ਡੇ ਬਾਈ ਡੇ ਵਰਡਸ ਲਿਖਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਵੀ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸੈਂਟੈਂਸਸ ਐਂਡ ਪਲੀਜ਼ ਸਕਰੀਨਸ਼ਾਟ ਲੈ ਲਓ ਐਂਡ ਆਪਦੀ ਨੋਟਬੁੱਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸੈਂਟੈਂਸਸ ਲਿਖ ਲਓ ਨੈਕਸਟ there has been a dramatic increase ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਲਾਈਨ ਦਾ ਵੀ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ dramatic means significant for example there is no denying the fact that there has been a dramatic increase in crime over the past few decades in Punjabi this line means कि there is no denying the fact ਇਸ ਗੱਲ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ there has been a dramatic increase in crime ਕਿ crime ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵਾਧਾ ਹੋਇਆ ਹੈ over the past few decades ਮਤਲਬ ਪਿਛਲੇ ਕੁਝ ਦਹਾਕਿਆਂ ਤੋਂ ਇੱਕ ਡੈਕੇਡ ਨੂੰ 10 years ਬੋਲਦੇ ਆ ਸੋ ਡੈਕੇਡਸ ਮੀਨਸ ਕੁਝ ਦਹਾਕੇ ਸੋ ਇਹ ਜੋ ਜਿੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਓਵਰ ਦਾ ਪਾਸਟ ਫਿਊ ਡੈਕੇਡਸ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ ਜੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕੁਝ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਓਵਰ ਦਾ ਪਾਸਟ ਫਿਊ ਈਅਰਸ ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਲਈ ਨਹੀਂ ਯੂਜ਼ ਹੋਊਗਾ ਇਹ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ ਲਈ ਵੀ ਯੂਜ਼ ਹੋ ਸਕਦਾ ਜੇ ਕੋਈ ਵਧੀਆ ਕਨਸੈਪਟ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਹੋ ਰਿਹਾ ਉਸ ਲਈ ਵੀ ਯੂਜ਼ ਹੋ ਸਕਦਾ Next example is, it is irrefutable that there has been a dramatic increase in environmental problems over the past few decades. In Punjabi, this sentence means, it is irrefutable. Irrefutable means कि इस गल विच कोई शक नहीं है कि there has been a dramatic increase कि कोई बहुत ही increase environmental problems वधिया ने पिछले कुछ दहाकियां तो. Next example is, it is irrefutable that there has been a dramatic increase in tourism over the past few years. So tourism is not a problem. ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਵੀ tourism ਵੀ ਵੱਧ ਰਿਹਾ ਵਾ ਕੁਝ ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋ ਉੱਥੇ ਵੀ ਇਹ ਲਾਈਨ ਯੂਜ਼ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਕਿ it is irrefutable that there has been a dramatic increase in tourism over the past few years. ਸੋ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ increasing day by day ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਵੱਧ ਰਹੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਲਾਈਨ ਦਾ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ there has been a dramatic increase. Next is grim issue. Grim issue means serious issue. और ये word भी ਉੱਥੇ ਹੀ use ਹੋਏਗਾ ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ problem increase ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਸਿਰਫ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਾਲ ਜੇ ਕੋਈ ਐਸੇ ਆ ਜਾਂਦਾ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਉਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇਜ਼ ਇਨਕਰੀਜ਼ਿੰਗ ਡੇ ਬਾਈ ਡੇ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਇਹ ਵਰਡ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਗ੍ਰਿਮ ਇਸ਼ੂ ਫॉर एग्जांपल इट इज अनडिनाइबल दैट क्राइम हैज बिकम ए ग्रिम इशू
undeniable means इसनों कोई नकार नहीं सकता कि crime एक serious issue बन चुका है. So instead of writing कि crime is increasing day by day, ਤੁਸੀਂ कह सकते हो it is undeniable that crime has become a grim issue. Next example is it is irrefutable that environmental problems have become a grim issue. So instead of writing that environmental problems are increasing day by day, you can write this sentence that environmental problems have become a grim issue. So ਤੁਸੀਂ increasing day by day ਦੀ ਬਜਾਏ ਕਿਸੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਉਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇੱਕ ਸੀਰੀਅਸ ਇਸ਼ੂ ਬਣ ਚੁੱਕੀ ਹੈ. ਸੋ ਸੀਰੀਅਸ ਇਸ਼ੂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਗ੍ਰਿਮ ਇਸ਼ੂ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ. Next sentence is the phenomenon of soaring rate of crime has sparked off an intense concern among people over the past few years. In Punjabi, this sentence means phenomenon means koi concept, soaring rate means increasing rate, crime ek problem has sparked off. Sparked off means activate karna, kisi cheez nu shuru karna. An intense concern means chinta, among means lokan vich over the past few years. So ਇਹ ਥੋੜੀ complex sentence ਆ but ਤੁਸੀਂ use ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ. ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖਣਾ ਕਿ crime is increasing day by day, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ the phenomenon of soaring rate of crime ਕਿ ਜੋ ਫਿਨੋਮੀਨਾ ਹੈ ਕ੍ਰਾਈਮ ਦੇ ਰੇਟ 'ਚ ਵਾਧਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ sparked off means activate ਕੀਤੀ ਆ ਉਹਨੇ ਚਿੰਤਾ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ over the past few years. Next example is the phenomenon of soaring rate of usage of plastic bags have sparked off an intense concern among people over the past few years. In Punjabi, this sentence means कि जो ਇਹ ਫਿਨੋਮੀਨਾ ਵੱਧ ਰਿਹਾ ਵਾ ਕਿ ਜੋ ਪਲਾਸਟਿਕ ਬੈਗਸ ਦੇ ਯੂਜ਼ੇਜ ਵੱਧ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਫਿਕਰ ਦੀ ਚਿੰਗਾਰੀ ਜਗਾਈ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ. ਸਪਾਰਕ ਆਫ ਮੀਨਸ ਕਿ ਕੁਝ ਐਕਟੀਵੇਟ ਕਰਨਾ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਔਰ ਐਕਟੀਵੇਟ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਚਿੰਤਾ ਨੂੰ ਕਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਮੰਗ ਮੀਨਸ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਸੋ ਅਮੰਗ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ ਓਵਰ ਦਾ ਪਾਸਟ ਫਿਊ ਈਅਰਸ. ਸੋ ਇਹ ਲਾਈਨ ਥੋੜੀ ਕੰਪਲੈਕਸ ਆ ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝ ਗਏ ਦੈਨ ਇਹ ਲਾਈਨ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਬਹੁਤ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖਣਾ ਕਿ ਇਨਕਰੀਜ਼ਿੰਗ ਡੇ ਬਾਈ ਡੇ ਜੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਐਂਡ ਉਹ ਇੱਕ ਚਿੰਤਾ ਦਾ ਵਿਸ਼ੇ ਬਣ ਰਹੀ ਹੈ ਦੈਨ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਲਾਈਨ ਫਸਟ ਲਾਈਨ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਆਪਦੇ ਇੰਟਰੋਡਕਟਰੀ ਪੈਸੇਜ ਦੇ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਦੇ ਵਿੱਚ. ਫਸਟ ਲਾਈਨ ਇਦਾਂ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ. Next is alarming rate. You can also write sentences with the help of alarming rate. Alarming rate means something that is worrying or disturbing. In Punjabi, alarming rate ਉਦੋਂ ਹੀ use ਹੋਏਗਾ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਚਿੰਤਾ ਦਾ ਵਿਸ਼ੇ ਬਣ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਬਟ ਉਹ ਇੱਕ ਚਿੰਤਾ ਦਾ ਵਿਸ਼ੇ ਬਣ ਰਹੀ ਹੈ. For example, traffic problem is increasing at an alarming rate. So it means कि traffic problem increase हो रही है at alarming rate. So instead of writing is traffic problem is increasing day by day, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵੀ word use ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ traffic problem is increasing at alarming rate. So but ਇਹ word ਵੀ ਉੱਥੇ ਹੀ use ਹੋਏਗਾ ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ problem ਵੱਧ ਰਹੀ ਹੈ. For example, environmental problems are increasing at an alarming rate. Next is fast pace. Fast pace means happening very quickly. In other words, we can say a fast speed. So ਇਹ word ਵੀ ਉੱਥੇ ਵੀ use ਹੋ ਸਕਦਾ ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ problem increase ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਹੀ fast speed ਤੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਕੋਈ ਹੋਰ concept even ਕਿ technology ਬਹੁਤ flourish ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ at fast pace ਉੱਥੇ ਵੀ ਇਹ word use ਹੋ ਸਕਦਾ. ਇਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ problem ਦੇ ਹੀ use ਹੋਏਗਾ. For example, environmental problems are increasing at a fast pace. It means ਕਿ environment problems ਵੀ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਵੱਧ ਰਹੀਆਂ ਨੇ. Next example is tourism is increasing at a fast pace. So tourism भी बहुत बढ़ रहा है. So tourism is increasing at fast pace. So that's it for this session. Please try to bring variations in your writing. So if you find this video useful, then please share it with your friends and subscribe my channel. Thank you for watching and have a good day.